Ntawm no na cov phooj ywg, hnub no mus saib nyuj ces ho pum ib zig me nyuam noog ntawm no. Me me aiv xwb es, nws tshaib tshaib no, nws tshaib tshaib no. Nws tab tom quaj quaj tias kom tus niam kwv kab los pub rau nws noj, nws tshaib tshaib plab no. Tab sis zoo li kuv ho tuaj ces kuv ho pom ces tus niam khiav lawm ces cov me nyuam noog nws tshaib tshaib plab na. Zoo li tsaug tsaug me nyuam zaus xwb as. Cas cov nyuam noog no yuav txhiab tuab neeg li. Zoo li cov me nyuam uas thaum qhov nyuag yus tawm lug es tsuas tsuas ncauj xwb. Qaug dag qaug dhe xwb os. Niam tshaib tshaib plab li os no. Nej yeej tsis pum no ces ho pab kuv caum caum thiab ho pab kuv saib na, saib kuv thaij thaij saib ob peb hnub kuv rov qab tuaj saib nws loj npaum li cas lawm. Hnub ntawd ces kuv tuaj ces kuv pom ces qhov nyuag peb lub qai xwb, cas hnub no kuv rov qab tuaj kuv xauj ces ho ua peb tug me nyuam no thiab. Peb tug me nyuam no nws tseem tias tshaib tshaib plab thiab no lawm. Ob lub taub hau nws tuaj ib tsuj plaub ho daim kooj ki ces nws tseem tawg ib nyuag tsuj plaub sau ntawm lub ntsaus qaum no thiab. Txhab tuaj neeg ua luaj li. Ntawm no cov phooj ywg, tshav ntuj kub kub ces twb tshav tau peb lub hlis na. Noj tsab tag ntshaw ces nws twb tshav tav ntuj lawm ces nws twb tsis lug ib zag nag li ces tej pob kws twb tuag taag ho tej yuj no ces twb tuag xyaav taag na, twb tuag xyaav taag li. Ho tsis muaj dej ywg li ces ho hlub tsis taug, twb tau ob lub hlis los yub tseem zoo li no. Xyov tes xyoo no puas yuav tau noj, xyoo no lub ntuj no ho qhuav luaj li.